Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Nabiyina wa rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikan nusyur. Ya Allah, ya Tuhan kami mampu hidup hingga petang hari ini semata-mata karena kehendak-Mu. Dan jika kami masih mampu bertahan hidup hingga esok pagi, itu pun juga kerana kehendak-Mu. Sebab itu, ya Allah, kami bersaksi dengan nama-Mu bahwa kami menjalani kehidupan ini dan kelak bila tiba masanya kami akan mati semata-mata kerana-Mu. Dan kepada Engkau jualah, ya Allah, kami akan dibangkitkan dan dikembalikan. Amin ya rabbal alamin. Muslimin, muslimat, jamaah yang dirahmati Allah sekalian, didoakan mudah-mudahan semuanya dalam keadaan sehat walafiat, diberikan oleh Allah kesejahteraan zahir dan batin, jasmani dan rohani. Amin. Kerana kita sekarang ini, tepatnya pada minggu terakhir daripada bulan Ogos ini, dan bulan Ogos yakni bulan kemerdekaan negara kita, rasanya kita perlu mengetahui bagaimana semestinya, sewajibnya sebagai umat Islam memandang, melihat, menilai dan menganggap kemerdekaan itu seperti apa. Sekaligus sebagai warga negara yang baik,
tentu wajib bagi kita untuk merasa berhutang budi kepada pendahulu kita yang telah berjaya memberikan kebebasan, kemerdekaan kepada generasi termasuk kita. Jadi, ya lebih kurang 1 minggu lagi kita akan menyambut Hari Kemerdekaan Negara. Pada malam hari ini, saya ingin menyampaikan di majlis yang mulia ini perkara yang berkaitan dengan kemerdekaan. Sejauh mana sebetulnya Al-Quran memberikan kita maklumat berkaitan dengan kemerdekaan ini. Jika ada sejelas, seterang apa penjelasan Al-Quran tentang makna dan erti nilai kemerdekaan, itu jika ada. Jika Al-Quran tidak cerita, tidak beri maklumat walaupun secara tidak langsung tentang erti dan nilai kemerdekaan, apakah kita kemudian mengambil sikap bahwa kemerdekaan itu tidak ada nilainya bagi kita? Ini pertanyaannya. Saya ulangi, jika dalam Al-Quran ada maklumat-maklumat tentang kemerdekaan, ini jika ada. Ayat-ayat Quran cerita kaitan dengan kemerdekaan. Sedetail apa, seterang apa, sejelas apa maklumat yang diberikan oleh Al-Quran tentang nilai erti kemerdekaan bagi umat manusia, termasuk kita. Itu jika ada dalam Quran. Tapi jika dalam Al-Quran langsung tidak ada ayat menyentuh arti kemerdekaan, apakah ini bermakna kita boleh menganggap berpandangan bahwa kemerdekaan itu sesuatu yang biasa? Yang ya biasa, kecil sahaja. Kerana Quran tak cerita? Itu pertanyaannya. Jika dalam Al-Quran tidak cerita tentang kemerdekaan, apakah ini bermakna kita boleh menganggap kemerdekaan ini sesuatu yang kecil? Sehingga kita tak perlu pedulikan? Tapi jika dalam Al-Quran ada ayat-ayat cerita tentang kemerdekaan, seterang apa? Sejelas apa? Setegas apa? Quran cerita tentang kemerdekaan. Ini tajuk malam hari ini. Panjang ulasannya, jadi kita sekadar menyampaikan yang sempat saja. Nah, untuk memulai kajian kita malam hari ini, yakni tentang erti kemerdekaan bagi kita, mari kita simak, buka Al-Qurannya, Surah Ibrahim, Surah Ibrahim ayat 5. Surah Ibrahim ayat 5. Ini ayat pertama yang kita nak kaji. Sudah jumpa ya? Ibrahim ayat 5.
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبر syakur. Ibrahim ayat 5. Yang bermaksud walaqad arsalna Musa, dan demi sesungguhnya kami, kata Allah, telah mengutuskan Musa atau telah melantik Musa menjadi rasulku. Bi ayatina, dengan membawa ayat-ayat kami. Tugasnya pertama dalam ayat ini, an akhrij qaumaka minadh-dhulumati ilan nur. An itu namanya an mufassarah. An menjelaskan apa ayat-ayat yang Allah berikan pada Musa untuk Musa laksanakan. Kan ayat sebelumnya Allah kata kami utuskan Musa dengan membawa ayat kami. Pertanyaannya, apakah ayat-ayat Allah yang Allah berikan kepada Musa untuk Musa laksanakan? Satu di antara ayat itu yakni an. Nah, itu namanya an itu penerang, penjelas. Tabiin. Jadi selepas an itu menjelaskan sebelumnya. Sebagian isi ayat itu yakni akhrij qaumaka. Keluarkan olehmu wahai Musa. Bawa keluar olehmu wahai Musa qaumaka, akan kaum engkau. Keluarkan minaz zulumat, daripada kegelapan-kegelapan, ilan nur, kepada cahaya. Kaum Bani Israel ratusan tahun mereka disesatkan oleh Fir'aun dan penguasa pada zamannya. Dipaksa untuk sesat. Allah ingatkan, perintah Musa, keluarkan kaummu daripada lembah kegelapan, kesesatan, kepada cahaya. Mereka sudah turun-temurun disesatkan oleh penguasa pada zamannya. Itu mana pertama. Mana kedua, Musa, keluarkan kaum kamu, bebaskan kaum kamu daripada kezaliman dan kekejaman jajahan yang dilakukan oleh Fir'aun terhadap mereka, ilan nur, kepada kehidupan yang terang benderang, merdeka. Bahasa orang-orang tua, kaummu wahai Musa selama ini tangannya dibelenggu, kaki mereka dirantai oleh Fir'aun. Maka aku perintahkan engkau wahai Musa, pergi, buka belenggu yang membelenggu tangan mereka, buka rantai yang merantai kaki mereka, lepaskan mereka. Ini makna yang kedua. Musa disuruh membebaskan mereka pada perhambaan Fir'aun. Yang pertama tadi, Allah disuruh membebaskan mereka Bani Israil daripada penyesatan, kekufuran yang dipaksakan oleh Fir'aun terhadap mereka. Bukan tugas yang mudah. Jadi di sini Nabi Musa diperintah Allah pertama mengeluarkan mereka daripada kegelapan syirik
kufur, sesat-sesatnya, dan itu karena di bawah paksaan penguasa pada zamannya kepada tauhid. Cahaya tauhid mengesahkan Allah. Ini tugas paling utama dan ini tugas setiap nabi. Sebenarnya tugas setiap nabi. Membebaskan kaumnya daripada kegelapan syirik kepada nur tauhid. Yang kedua, bebaskan mereka dari penindasan yang dilakukan oleh Fir'aun terhadap mereka. Bebaskan mereka daripada terus diperhambakan oleh Fir'aun. Mana kedua ini, merdekakan mereka. Merdekakan mereka. Ya, Musa alaihissalam bukan sekadar disuruh oleh Allah untuk mengajak mereka ke jalan tauhid. Ada tugas kedua, memerdekakan Bani Israel daripada perhambaan, penindasan, penjajahan, kezaliman yang dilakukan oleh Fir'aun pada mereka. Jadi satu tugas sebagai Rasul, mengajak mereka tauhid. Kedua, memerdekakan mereka. Karena selama ini mereka sebagai bangsa yang ditindas, dijajah. Untuk memudahkan kita memahaminya, Nabi Musa ini bukan sekadar sebagai utusan Allah menyampaikan risalah tauhid. Nabi Musa juga diperintahkan Allah untuk menjadi bapa kemerdekaan bagi Bani Israel. Itu mudah. Nabi Musa itu ditugas oleh Allah untuk menjadi bapa kemerdekaan. Kalau negara kita punya bapa kemerdekaan namanya almarhum Tunku Abdurrahman Putra Al-Haj. Ada, setiap negara ada. Di negeri jiran Indonesia punya bapa kemerdekaan, rebut kuasa. Almarhum Insinyur Soekarno, Bung Karno. Pasti ada tokoh-tokoh kebangsaan yang punya jasa besar bagi kemerdekaan bangsanya. Musa adalah bapa kemerdekaan. Dan memerdekakan umat daripada terus dijajah, itu perintah Allah kepada Musa. Jadi kalau kejayaan Musa mengeluarkan Bani Israel daripada syirik, kufur pada tauhid, itu kejayaan yang besar. Maka kejayaan Musa memerdekakan Bani Israel pada terus ditindas, diperhamba oleh Fir'aun, itu pun juga kejayaan yang tidak kecil. Bahkan ayat sambungan ayat itu, wadzakirhum Musa, dan ingatkan kepada mereka. Beri peringatan atau suruh mereka sentiasa mengingat. Dzakirhum itu maknanya beri peringatan pada mereka, boleh. Ingatkan mereka, boleh. Dzakirhum juga bermaksud suruh mereka, suruh olehmu akan mereka sentiasa mengingat. Mengingati apa? Bi ayyamillah. Ingat akan hari-hari Allah. Apa itu hari-hari Allah? Kata ulama tafsir. Hampir keseluruhan ulama tafsir sekata. Maksud ayyamillah ini, contohnya kata Imam Ibnu Katsir, ay an-ni'amul lati an'amallahu biha ala Bani Israel. Ayyamillah yang terjemahan Melayunya secara direct translation, yakni hari-hari Allah. Maksudnya ya,
nikmat-nikmat, pelbagai nikmat yang Allah berikan kepada Bani Israel. Musa, suruh umatmu sentiasa mengingati nikmat-nikmatku, kata mereka. Jangan sampai lupai. Hendak terus diingat. Pertolongan Allah kepada mereka. Dikeluarkannya mereka daripada Mesir, tempat mereka diperhambakan oleh Fir'aun, dengan selamat. Itu nikmat. Itu nikmat. Daripada bangsa yang terjajah, dijajah, dihinakan, menjadi bangsa yang merdeka, boleh menentukan masa depan sendiri, itu adalah nikmat. Keselamatan yang Allah berikan pada mereka daripada kejaran musuh ketika mengharungi Laut Merah dengan penuh ajaib, itu adalah nikmat Allah, ayamullah. Berjalan di gurun Sahara, padang pasir, tengah hari, awan sentiasa melindungi mereka. Awan setiap mengikut kemana mereka pergi, sehingga mereka walaupun siang hari di padang pasir tidak merasa panas. Itu adalah ayamullah, nikmat. Dalam keadaan perut lapar, perlu makanan, Allah bagi mereka makanan tanpa berusaha, namanya manna wa salwa. Itu adalah nikmat. Dan banyak lagi dan banyak lagi. Sehingga jumhurul mufassirin, majority ahli mufassir, berpendapat seperti ini. Dan pendapat ini juga dipilih oleh Imamul Mufassirin, namanya Imam At-Tabari. Imam At-Tabari itu mendapat gelar Imamul Mufassirin, guru atau imam semua mufassir, pun memilih pendapat ini. Maksud ayam ni yakni nikmat-nikmat Allah yang Allah berikan pada Bani Israel. Nikmat itu sangat banyak. Yang terbesar sekali, pertama, mereka dibebaskan daripada kegelapan syirik kepada nur tauhid. Yang kedua, mereka dimerdekakan oleh Allah melalui usaha Musa daripada perhambaan yang dilakukan oleh Fir'aun ratusan tahun. Kemerdekaan itu adalah nikmat. Menjadi umat dijajah itu adalah azab. Diselamatkan mereka daripada gaya musuh dengan cara yang sangat ajaib, menyeberangi laut yang terbelah, nikmat. Diberikannya pada mereka manna wa salwa, nikmat. Dinaungi oleh awan kemana saja mereka pergi di siang hari, sehingga tidak merasa teriknya sinar matahari, nikmat. Allah perintahkan khas kepada Musa, Musa, zakirhum bi ayyamillah. Ingatkan mereka, boleh. Beri peringatan pada mereka, sila. Atau suruh mereka sentiasa ingat akan nikmat-nikmat Allah. Satu di antara nikmat berkaitan dengan tajuk kita ini, nikmat kemerdekaan. Masya Allah. So, kemerdekaan adalah nikmat yang besar daripada Allah. Wajib disyukuri, wajib dihargai. Bahkan kalau gunakan kalimat ini, zakirhum, ingat akan apa? Beri mereka, suruh mereka sentiasa mengingati. Sehingga timbul perkataan peringatan hari kemerdekaan, umpamanya. Itu dah di bahasa kita. Walaupun ulama kini khasnya berbeda pendapat nanti, insya Allah kalau ada masa ini saya jelaskan, ada pendapat, lalu apa hukum memperingati hari kemerdekaan? 31 Ogos, bergembira dengan cuti am, begitu kemerdekaan ini, apa hukumnya? Ulama akhir zaman, ya namanya pendapat. Kalau tanya pada Al-Quran secara langsung, wahai Al-Quran, apa hukum
melakukan peringatan 31 Ogos semuanya. Ya tak jumpalah ayatnya. Kalau kita inginkan dalil yang secara langsung cerita itu tak akan jumpa. Tapi kalau ayat Al-Quran atau hadis Nabi ya, yang boleh, ya, yang berikan maklumat tentang boleh atau tidaknya memperingati hari kemerdekaan, itu ada. Kalau kita cerita ayat Quran atau hadis Nabi yang boleh difahami bahwa ayat tersebut atau hadis itu membenarkan kita memperingati atau melarang kita memperingati. Itu ada, itu bergantung pada yang memahaminya. Nah, nanti insya-Allah itu semua. Yang ini saya sampai di sini sampai sekarang, Nabi Musa disuruh oleh Allah yang pertama memanglah mengeluarkan mereka daripada lembah syirik, kegelapan syirik, kepada nur tauhid. Jelas itu para nabi itu. Yang kedua ini, yakni membebaskan mereka daripada penjajahan Firaun, memerdekakan Bani Israel. Yang tadi saya katakan, Nabi Musa bukan sekadar utusan Allah kepada Bani Israel, Nabi Musa juga dilantik oleh Allah untuk menjadi bapa kemerdekaan Bani Israel. Karena Nabi Musa lah Nabi yang berjaya memerdekakan Bani Israel daripada penindasan, penjajahan Firaun. Sebelum Nabi Musa diutus, mereka jadi hamba abdi. Diperas tenaganya buat piramid. Tak tahulah beribu yang mati buat piramid hanya menggunakan tenaga tulang 4 kerat, bayangkan. Nah, ada ayat yang lebih jelas, lebih tegas bahwa Musa ini diperintah untuk membebaskan, memerdekakan Bani Israel. Jamaah sekalian, jangan boleh rujuk surah Al-A'raf, surah yang ke-7, ayat 105. Coba lihat. Surah 7 Al-A'raf ayat 105. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Haqiqun ala alla aqula 'ala Allahi illal haq. Musa memberitahu kepada Fir'aun dan pengikutnya. Haqiqun, berhak, bahkan wajib. Aku wajib untuk tidak berkata atas Allah melainkan yang benar. Wajib hukumnya bagi aku untuk tidak bercakap tentang Allah melainkan yang benar. Maksudnya apa? Aku wajib bercakap yang benar saja tentang Allah. Allah Isa, wajib aku kata begitu. Bagaimana begitu? Dan aku tidak boleh sama sekali mengatakan Allah itu dua, ada anak, ada pembantu, tak boleh. Ini tauhid. Qad ji'tukum bi bayyinatin mir rabbikum. Sungguh, kata Nabi Musa, aku datang kepada kamu dengan membawa keterangan-keterangan yang nyata lagi jelas dari Tuhan kamu. Ini keratan yang terakhir ini. Inilah perintah Allah yang menyuruh Nabi Musa untuk memerdekakan Bani Israel daripada penjajahan Fir'aun. Apa kata Allah? Fa'arsil ma'iya bani Israel. Itu ayatnya. Terjemahan harfiahnya, fa'arsil, maka utuskan atau lepaskan oleh engkau, wahai Fir'aun, ma'i, bersama aku, Bani Israel. Kalau disusun terjemahan Melayu, wahai Fir'aun, lepaskanlah Bani Israel itu, biar ikut aku. Aku ini sebangsa dengan mereka.
Aku Bani Israel, bangsa mereka. Jadi aku ingin sekali membawa bangsaku ini keluar dari negeri ini. Keluar daripada perhambaan yang seburuk ini. Ini manusia macam kamu, wahai Fir'aun. Kenapa kamu perlakukan macam bukan si manusia? Kamu tindas, kamu jajah. Aku mohon kepada wahai Fir'aun, lepaskan Bani Israel. Biar mereka ikut aku. Dan tidak lagi menjadi hamba abdi pada kamu. Bahasa mudahnya, tolong berikan Bani Israel ini kemerdekaan. Dan jangan lagi engkau jajah. Jangan lagi engkau tindas. Tuh, paham ya? Ini ayat yang betul-betul jelas dan nyata. Tugas Nabi Musa, di antara tugas Nabi Musa, di antara tugas Nabi yang penting, memerdekakan kaumnya daripada penjajahan Fir'aun. Dan Nabi Musa berjaya dengan pertolongan Allah. Kejayaan Nabi Musa memerdekakan Bani Israel. Karena pertolongan Allah itu, itulah yang Allah sebut, tapi dalam surah Ibrahim, ayyamillah. Hari-hari Allah. Yang Allah perintahkan Musa untuk suruh Bani Israel sentiasa mengingat-ingati. Jangan lupakan. Jangan sekali-kali kamu, Bani Israel, melupakan nikmat yang Allah berikan pada kamu, termasuk kemerdekaan dirimu daripada jajahan Fir'aun. Kalau dalam bahasa sekarang, jangan sekali-kali kamu lupa, Bani Israel, hari kemerdekaan dirimu. Zakir, ingat, sebut, ingat, jangan lupa. Hargai, kali itu nikmat yang besar. Ini dasar. Kita sudah mulai punya maklumat untuk kita melihat, memandang, menilai arti kemerdekaan itu. Seberapa besar sebenarnya nilai kemerdekaan bagi kita? Seberapa besar makna kesihatan bagi kita, manfaat bagi kita? Kita sudah mulai paham. Karena ini rupanya perintah memberikan Bani Israel daripada penjara Fir'aun, itu Allah sertakan, Allah rangkaikan, Allah sambungkan dengan perintah memberikan mereka daripada syirik kepada tauhid. Jika Nabi Musa berjaya memberikan mereka Bani Israel daripada syirik menjadi kepada tauhid, itu kejayaan besar. Maka kejayaan Musa memberikan kaumnya Bani Israel daripada penindasan penjara Fir'aun, itu pun kejayaan yang besar juga. Sama besarnya. Wajib disyukuri. Ini sengaja saya tekankan jamaah sekalian, karena mungkin jamaah selalu dengar begini. Tuan-tuan dan puan-puan, biar orang cerita tentang arti kemerdekaan, biasanya orang terus begini, tuan-tuan, kita tiap tahun kemerdekaan ni, kami tuan tahu tak, apakah makna kemerdekaan yang sebenarnya? Kemerdekaan sebenarnya itu, yakni bila kita sudah terbebas fikiran kita, menyembah Allah saja, itu makna kemerdekaan sebenar. Jangan dikatakan itu makna kemerdekaan sebenar, itu salah satu makna kemerdekaan, itu baru betul. Jangan itulah makna sebenar, jangan. Sebab kalau kita kata makna kemerdekaan yang sebenar kita merdeka, yakni bila kita ini sudah tidak melakukan syirik, kita hanya sembah pada Allah saja, itulah makna sebenar-benar kemerdekaan. Ayat itu bagi saya kurang tepat. Karena ayat itu seakan-akan memberikan pahaman, memberikan message, merdeka daripada penjajahan British, merdeka daripada penjajahan Spanyol, Portugis, Belanda, Jepun. Ya, macam benda remeh seakan-akan. Wah, tidak begitu. Katakan saja, merdeka yang Allah suruh kepada kita, yakni kita memerdekakan hidup kita pada pengaruh-pengaruh yang datang dari luar Islam. Merdekakan fikiran kita, jangan dipengaruhi oleh fikiran-fikiran yang bukan daripada Islam.
Ekonomi kita dalam merdeka daripada sistem ekonomi yang tidak Islamik. Ya, itu betul. Tapi juga ingatkan, nikmat kemerdekaan kita bebas daripada penjajahan golongan-golongan feodal dahulu. Itu pun makna kemerdekaan menurut Al-Quran. Wajib disyukuri. Bayangkan, kalau kita terus dijajah umpamanya, mampu kita nak menyalakan syariat kita dengan sempurna? Tak boleh. Penjajahnya bukan orang Islam. Bagaimana kalau mereka paksa kita, melarang kita untuk solat, dan bila solat aja kan ditembak? Jangan mandai-mandai nak pergi haji ya. Kami tidak akan benarkan. Maklum penjajahan orang kafir macam mana. So merdeka dari segi yang kita fahami, dari segi fizikal, hidup aman, boleh menentukan masa depan sendiri, boleh mengatur sendiri. Itu adalah nikmat yang besar daripada Allah SWT. Tidak boleh disalah gunakan. Tidak boleh diremeh-remehkan. Tidak boleh diisi dengan perkara-perkara yang justru membuat kita terus-menerus terbelenggu dan tersiksa. Paham ya? Islam melihat kemerdekaan sama ada merdeka akidahnya daripada syirik, merdeka agamanya daripada yang datang daripada yang bukan syar'i, bahkan merdeka daripada penjajahan. Itu adalah nikmat yang besar, wajib disyukuri. Kalau gunakan istilah tadi, dzakirhum. Kita disuruh oleh untuk sentiasa mengingat-ingat. Bahasa yang lebih awam, bahasa lebih umum lah. Jangan lupakan sejarah. Ini maksudnya jangan lupakan sejarah. Iyalah, memang kita lahir selepas merdeka, memang tak tahu bagaimana peritnya. Yalah, di Malaysia merdeka kan tahun 57 kan? 57. Ramai yang salah itu. Dan dijajah berapa tahun di Malaysia oleh British? Jangan lebih tahu dari saya. Di negeri jiran Indonesia aja Mas Gilang, mereka di bawah penjajahan orang Barat 350 tahun, bayangkan. Negara dijajah oleh orang luar yang tak ada kena-mengena dengan warna kulit pun lain, bahasanya lain, hidungnya lain, peranginya lain, agamanya lain. Boleh menguasai negara kepulauan terbesar, negara kepulauan terbesar di dunia, jadi Indonesia. Indonesia ini diiktiraf sebagai negara kepulauan terbesar. Karena satu negara daripada 17.000 pulau. Cari negara mana di dunia yang punya pulau sebanyak 17.000 pulau selain Indonesia. 350 tahun dijajah, bayangkan. Rakyat dipaksa untuk bekerja oleh penjajah. Hasil ada diangkut ke negerinya. Suruh kerja paksa. Ya, saya belum lahir, saya dengar sejarah baca memang sangat mengerikan. Zaman Belanda ada namanya kerja rodi namanya. Kerja paksa. Dipaksa untuk kerja. Buat apa? Buat lari kereta api ke apa. Tak digaji, bagi makan aja. Akhirnya ramai yang mati karena kebuluran, kelaparan. Belanda lari, konon Jepun datang. Ratusan tahun Jepun datang. Konon Jepun lebih baik. Tidak. Rupanya Jepun pun ada juga. Kalau berbeda istilahnya rodi, Jepun istilahnya romusa. Suruh kerja paksa, buat macam-macam tanpa ada gaji, sehingga ramai yang mati. Sengsara. Suatu kemerdekaan itu, setiap mukmin mesti mengambil iktibar, mengingati arti kemerdekaan ini. Ini poinnya. Mengingati. Adapun cara mengingati bagaimana cara itu itu sudah cerita yang kedua itu. Tapi poinnya, setiap mukmin wajib mengingat-ingati. Jamaah sekalian, ini ayat pertama ya.
yang kita baca. Sekarang coba saya ingin ajar sekalian, kisah sejarah penjajahan manusia terhadap manusia yang lain di muka bumi ini sebenarnya sudah berlangsung lama sekali. Orang yang kuat menindas yang lemah, orang yang kuat menzalimi yang lemah, itu sudah berlangsung ribuan tahun. Pertama coba lihat kisah Fir'aun dahulu ya. Lihat surah Al-Qasas ayat 4. Al-Qasas ayat 4. Sudah jumpa? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna fir'auna 'ala fil ardi wa ja'ala ahlaha syi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Inna sesungguhnya Fir'aun ala meninggikan diri, sombonglah. Fil ardi di muka bumi ini. Khasnya di negeri Mesir. Tingkat kesombongan Fir'aun sudah maksimum lah. Hingga mendakwa dirinya sebagai Tuhan. Itu kan kesombongan yang paling maksimum. Iblis pun tak berani mendakwa dirinya Tuhan. Tapi Fir'aun berani. Dengan bersahaja mengaku di hadapan rakyatnya bahwa dia adalah Rabbukumul A'la. Karena dia merasa hebat, paling berkuasa, apa yang dilakukan olehnya? Wa ja'ala ahlaha syi'a. Menjadikan rakyatnya, penduduk Mesir, syi'a, berpuak-puak. Syi'a, jamak daripada syi'ah. Syi'ah itu golongan. Pecah. Yastad'ifu ta'ifatan minhum. Dan Fir'aun menjadikan sebagian mereka lemah. Mana? Dijajahlah. Ditindas. Fir'aun menindas satu kumpulan yang lain. Dalam istilah modern, taktik Fir'aun untuk terus berkuasa, mengekalkan kuku besinya, meneruskan mengekalkan kekuasaan penjajahannya, supaya jangan ada orang yang punya kemampuan, kekuatan melawannya. Cara yang dilakukan oleh Fir'aun ini apa? Kalau dalam bahasa modern jadi divide and impera. Divide and impera. Pisah, kemudian menguasainya. Nah, dipecah. Jadi kalau rakyatnya berpecah belah, senang Fir'aun hendak menguasainya. Divide and rule, kata orang putih. Kata orang Latin Amerika ini, divide and impera. Dipecah belah and rule untuk dapat menguasai. Ini taktik Fir'aun. Macam mana Fir'aun begitu lama menjadi penjajah pada barisannya. Inilah caranya. Pecah-pecah. Akhirnya mana yang kuat, ada yang lemah. Lalu yang lemah dilagakan dengan yang kuat. Akhirnya yang lemah menang karena dapat bantuan daripada Fir'aun. Lalu dijajah lagi. Sehingga kejahatan Fir'aun, kebrutalan Fir'aun ini memuncak hingga peringkat yudabbihu abna'ahum. Fir'aun banyak melakukan sembelihan, bukan membunuh, sembelih.
anak-anak lelaki Bani Israel. Wa yastahyi nisa'ahum, dan membiarkan hidup anak perempuan mereka. Bahasa mudunya dipanggil ini taktik, dipanggil ethnic cleansing. Penghapusan etnik. Itu Fir'aun tuh yang pernah melakukannya. Sebab kalau yang kanak bayi laki dibunuh, ya lama-lama anak laki tidak ada. Macam mana? Habis satu kaum. Kaum itu tidak lagi punya zuriat karena tidak ada kaum laki yang hidup. Kalaupun kaumnya ada yang perempuan melahirkan anak, anak itu bukan daripada suami yang berdarah Israel. Anak yang lahir dari perempuan Israel karena tidak dibunuh, itu jadi benih daripada kaum Kupti. Ada yang mentafsirkannya, yastahyi bukan membiarkan hidup, tapi yastahyi mempermalukan. Anak laki disembelih, anak perempuan dipermalukan. Maknanya jadi mangsa rogol. Dan jika si anak perempuan, kaum perempuan Israel ini hidup dan mengandung, kemudian melahirkan anak, itu bukan anak berdarah Israel. Itu adalah warisi genetik kaum Kupti. Jadi habis. Itu kekejaman Fir'aun. Inna kana mufsidin. Sehingga Fir'aun itu adalah termasuk orang yang merusak. Ini cerita tentang penjajahan. Allah mengkeji perbuatan Fir'aun satu di ayat ketiga, yakni dia sebagai penjajah, menindas sesama manusia sesuka hati bagi mencapai cita-citanya. Dia ingin senang tapi dengan menyusahkan orang. Ia ingin maju ke depan dengan menolak orang lain ke belakang. Ia ingin naik ke atas dengan pijak kepala orang. Ia ingin untung banyak dengan merugikan orang lain. Ini adalah bentuk penjajahan yang sudah sangat kuno berlaku hingga hari ini. Ini ditentang oleh Islam. Usaha untuk membebaskan manusia daripada bentuk penindasan itulah usaha merebut kemerdekaan. Jika penindasan itu satu jenayah besar menurut Allah, maka memerdekakan orang daripada penindasan itu adalah nikmat yang besar. Jika orang putih datang ke negeri menjajah, penjajah itu adalah jenayah yang besar menurut Allah, maka upaya usaha untuk membebaskan diri daripada penjajahan orang, memberikan diri, itu adalah nikmat yang besar. Islam suruh kita melihatnya sebagai nikmat yang besar. Yang pertama. Dan berjayakah Musa? Berjaya. Tadi Musa kata, tolong lepaskan Bani Israel. Tolong lepaskan. Allah yang suruh agar Musa membebaskan mereka Bani Israel. Dan berjaya. Kejayaan itu diakui oleh Allah dalam surah Al-A'raf. Ayat 137. Lihat. Al-A'raf 137. Wa auratnal qaumal ladina kanu yastad'if wa auratnal qaumal ladina kanu yustad'afuna masariqal ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Setelah Bani Israil berjadi bebaskan, dimerdekakan oleh Allah melalui usaha Nabi Musa, tinggalkan Mesir dengan selamat daripada kejaran Fir'aun. Dan kami telah wariskan, aurasna, kami mewariskan, kami ini kami Allah, kepada kaum yang adalah selama ini ditindas, yustad'afun, ditindas, dijajah di muka bumi Mesir. Dan kami wariskan kepada kaum yang selama ini ditindas, dijajah
Merujuk pada Bani Israel yang sudah ratusan tahun diperhambakan, dijak oleh Fir'aun. Apa yang Allah wariskan kepada mereka? Masariqal ardi wa magharibaha. Masya Allah. Bumi belah timur dan bumi belah barat. Tuh. Bumi belah timur dan bumi belah barat. Allati barakna fiha. Bumi yang kami berkati padanya. Mereka dapat Baitul Maqdis atau Al-Ardul Muqaddasah. Allah berikan, nih tanah kamu. Dan Allah kata juga, Mesir yang sekarang sudah tidak berpenghuni, karena Fir'aun dan tenteranya sudah dibinasakan oleh Allah. Allah kata, Mesir tempat kamu dahulu jajah pun aku wariskan pada kamu. So, Bani Israel setelah berjaya dimerdekakan oleh Allah melalui tangan Musa, mendapat dua kawasan, Mesir dan jajahannya, yang ditinggalkan oleh Fir'aun dan pemerintahannya. Allah berikan kepada Bani Israel, dan juga Al-Ardul Muqaddasah, yang sekarang dipanggil sebagai Timur Barat. Apa Timur Barat pula? Asia Barat. Dahulu dipanggil Syam. Ya, karena zaman modern mereka memberikan negara bangsa, adalah Israel, adalah Palestina, adalah Jordan, Lebanon, Syria, hinggalah sampai sepadan Turki dan sepadan Irak. Itu dipanggil Al-Ardul Muqaddasah menurut Al-Quran. Bergabung dengan Mesir. So, Bani Israel punya tanah yang negara yang tanah yang sangat luas. Merdeka satu, ada tanah airnya. Allah yang bagi. Ini ayatnya. Wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Israel. Dan sempurnalah sudah ketetapan Tuhanmu yang baik ke atas Bani Israel. Allah telah tetapkan sejak zaman azali bahwa nasib Bani Israel seperti itu, kemudian akan bertukar seperti ini. Daripada dijajah menjadi merdeka, daripada tindas dan miskin menjadi penguasa yang kaya raya. Bima sobaru, dengan sebab mereka bersabar. Tapi bagaimana penjajahnya? Fir'aun dan kunjung-kunjungnya. Wadammarna makana yasna'u Fir'aun wa qaumuh. Dan kami hancur leburkan apa-apa saja yang telah dibuat, dibina oleh Fir'aun dan kaumnya. Wa makanu ya'rishun. Dan istana-istana yang mereka tinggikan. Aras mereka, bangunan istana hancur. Bangunan-bangunan peninggalan Fir'aun hancur. Sebagian besar yang tinggal macam piramid lah. Sphinx itu sebagian kecil. Pada zaman Fir'aun berkuasa, subhanallah, itu negeri yang sangat maju. Bangunan-bangunan yang megah. Peninggalan Fir'aun dihancur oleh Allah seiring dengan kehancuran Fir'aun dan pengikutnya. Tanahnya diserahkan oleh pada Bani Israel, dan Bani Israel juga dapat tambahan negara, tanah Al-Ardul Muqaddasah. Maknanya Musa berjaya memerdekakan. Nikmat sebesar itu tidak mungkin. Tidak mungkin Allah menyuruh Bani Israel untuk melupakannya atau menganggap ia remeh. Nikmat ini besar, kemerdekaan itu besar. Kalau kamu bandingkan kehidupan kamu dahulu dengan sekarang, kamu dahulu jangankan rumah tempat tanah, rumah pun tak ada. Bandingkan sekarang, itu nikmatku yang besar bagi saya. Kamu tidak sentiasa ingat, dakirhum. Musa ingatkan mereka jika mereka lupa. Kamu dah sentiasa menyebut dan mengingat. Atau suruh mereka sentiasa mengingati. So, kemerdekaan bukan nikmat kecil. Kita tidak boleh mengabaikannya. Kita mesti melihatnya sebagai nikmat yang besar. Yang besar. Sejelas ni ya. Jadi Masarikul Adi sebelah barat Mesir,
Serahkan, Balah Timur pun, negeri Syam pun di minta maaf ya. Boleh. Maaf, ya. Halo, masih boleh dengar suara saya? Halo? Boleh, Ustaz. Okey. Baik, ya. Dan jemaah sekalian, Firaun bukan sekadar tidak memberikan kemerdekaan dalam hidup, dalam mencari rezeki, dalam menuntut ilmu, dalam memiliki kekayaan. Tak ada kebebasan sama sekali. Maklum dijajah. Bani Israel dijajah. Penjajahan yang dilakukan oleh Firaun terhadap Bani Israel bukan sekadar Bani Israel tidak diberi kemerdekaan dalam menjalani kehidupan, makan, minum, bekerja dan belajar. Bahkan Firaun juga tidak memberikan kepada Bani Israel kemerdekaan untuk beragama. Bayangkan. Mereka bukan sekadar tidak bebas dalam bekerja, dalam berumah tangga, dalam memiliki harta, ya karena dijajah. Mereka Bani Israel di bawah Firaun juga tidak diberi kebebasan untuk memilih agama, kepercayaan. Mereka mesti menganut agama yang disuruh oleh Firaun. Siapa yang berani berbeza, memeluk agama berbeza dengan keyakinan Firaun, matilah jawabnya. Sampai begitu sekali penjajahan-penjajahan Firaun. Begitu sekali Bani Israel tidak punya kemerdekaan sama sekali. Dan ini boleh lihat surah Al-A'raf ayat 123. Lihat surah Al-A'raf ayat 123. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala fir'aunu amantum bihi qabla an adana lakum. Qala fir'aunu, berkatalah Fir'aun. Ini kisah menceritakan amaran Fir'aun, peringatan keras oleh Fir'aun kepada bekas ahli sihirnya yang telah meninggalkan Fir'aun kerana telah menerima ajaran Nabi Musa. Fir'aun ditinggalkannya, agama Fir'aun telah ditinggalkannya karena mereka telah menemukan agama yang baru, agama yang benar yang dibawa oleh Nabi Musa. Apa yang dialami oleh bekas ahli sihir Firaun yang tidak lagi menganut agama sama dengan agama Firaun.
Sebaliknya meluk agama yang dioleh Nabi Musa. Fir'aun mengamuk luar biasa. Karena Fir'aun masih merasa, aku ni tuan kamu, aku ni penjajah, kamu hamba. Mesti patuh. Dia kata, amantum bi. Hei, kamu semua ahli sihirku. Ada kamu telah beriman dengan Musa? Qabla an adana lakum. Tengok. Sebelum aku izinkan kamu. Aku belum beri izin buat kamu untuk kamu beriman pada Musa. Kenapa kamu berani beriman? Kenapa kamu begitu berani meninggalkan agama kami? Tidak lagi patuh pada kami, terus saja ikut Musa. Wahal aku belum bagi kamu izin. Tengok. Bukan itu penjajahan yang paling dahsyat itu. Sebab itu kalau Nabi Musa tidak berjaya memerdekakan Bani Israel dari penjajahan terlebih dahulu, susah mereka hendak mengajarkan agamanya. Selagi orang belum merdeka, mereka dari segi fizikal zahir lah, susah. Saya tidak tahu jika sekiranya Malaysia belum merdeka hari ini masih di bawah cengkaman British 100%, hingga hari ini katakanlah, dan mungkin lebih dahsyat, tak ada hak suara, tak ada hak untuk tanya. Macam mana agaknya kita orang Islam nasibnya ya? Ya, kalau mereka beri kebenaran, boleh buatlah. Kalau tidak, tak boleh. Apa akan jadi negeri jiran Indonesia jika sekiranya Belanda terus bertapak di situ hingga hari ini? Di sana. Mungkinkah orang Indonesia memeluk agama Islam yang di atas kertas, dari segi data di atas kertas, Indonesia jadi negara yang terbesar umat muslimnya di dunia. Negara yang umat Islamnya teramai sekali di dunia, Indonesia. Coba kalau dia Belanda tidak hengkang. Kalau Jepun tidak menyerah. Kalau dia tidak mendapatkan kemerdekaan negaranya. 17 Ogos 1945. Saya ingat karena dulu wajib hukumnya. Pelajar-pelajar Indonesia daripada sekolah rendah wajib hukumnya mengetahui hari kemerdekaan, bahkan teks pengistiharan hari kemerdekaan itu wajib dihafal oleh sekolah rendah. Di sini mungkin teks itu tak dihafal karena tak ditekankan. Jadi wajib tuh. Saya pun sampai sekarang masih ingat punya proklamasi. Dengan ini kami bangsa Indonesia mengistiharkan kemerdekaannya. Hal-hal yang mengenai pembinaan kekuasaan dan lain-lain akan disegerakan dalam tempoh yang sesingkat-singkatnya. Jakarta, 17 Agustus 1945, atas nama bangsa Indonesia. Soekarno, Hatta. Saya yakin setiap pelajar Indonesia pasti hafal itu. Sehingga memang rasa bertuah, walaupun tak mengalami masa merdeka dan bagaimana merebutnya. Berapa kali Soekarno dibuang oleh Belanda, pulang pulau, pulang negeri, disiksa, hard drive. Ya, terlepas daripada kekurangannya, mereka berjasa. Di Malaysia pasti demikian juga negeri ini. Tidak mudah. Dengan sebab kita merdeka lah kita boleh buat sekolah sendiri, boleh buat masjid ya sendiri, nak mengurus ibadah sendiri, tak ada gangguan. Bayangkan kalau kita tetap bawah mereka. Contoh ini, Quran beritahu kita. Fir'aun masih merasa dia berkuasa penuh terhadap rakyat Mesir. Karena Musa belum berjaya memerdekakan Bani Israel. Kan ini masih beradu, masih berlaga dengan Fir'aun. Melihat ahli sihir telah memeluk agama Musa. Karena ahli sihir tahu Musa bukan ahli sihir. Dia Nabi. Fir'aun terus mengeluarkan amaran yang sangat keras. Berani kamu beriman dengan Musa ya? Walhal aku belum beri kamu izin. Tengok, nak punya agama pun kena dapat kebenaran Fir'aun.
Tapi mungkinkah Fir'aun akan memberi kebenaran kepada rakyatnya yang punya keyakinan berbeza dengan dirinya? Bermakna tidak lagi menyembahnya. Ya pasti tak mungkin lah. Dan untuk meyakinkan bahwa agama baru yang diterima, diyakini oleh ahli sihir itu salah, apa kata Fir'aun? Inna hadza la makrun makartumuhum fil Madinah. Kamu tahu tak? Musa ini dan apa yang ditunjukkan oleh Musa ini, sihir ini tak lebih daripada sekadar tipu daya. Tipu daya. Atau sebenarnya kamu jangan-jangan sudah pakat dengan Musa. Sengaja kamu mengalah. Kamu sudah punya tipu daya yang tak benar, tak baik. Sengaja kamu mengalah pada Musa dan kamu sudah berpakat. Tujuannya litukhriju minha alaha. Karena kamu ingin menghalau keluar penduduk Mesir lagi. Merebut kekuasaan kami. Fasaufa ta'lamun. Apa? Kalau itulah makna kamu, kata Fir'aun, kelak kamu akan tahu akibatnya. Mari kita bayangkan jika kita berada di tempat ahli sihir waktu itu. Atau kita menjadi umat Nabi Musa yang Musa belum berjaya memberikan kita. Fir'aun terus mencekam kita, bahkan memberikan ukutan. Siap. Siapa yang punya agama selain agama kami, siapa yang tidak lagi menyembah kami, tidak mengakui yang kami Tuhan, kami kerat-kerat tangan. Coba, gimana tak? Tak ada tenang. Itu penjajah yang paling dahsyat. Jadi Fir'aun bukan sekadar menjajah fizikal kaumnya, Bani Israel khasnya, tapi juga pemikiran, keimanan, keyakinan pun. Fir'aun paksakan pada mereka. Mereka mesti punya keyakinan yang sama dengan keyakinan dia. Yang sama dengan keyakinan kebanyakan rakyat Mesir. Menyembah Fir'aun. Mengakui Fir'aun sebagai Tuhannya. Siapa yang berani melawannya? Habil. Nabi Muhammad pun dia masih lain. Iya. Nabi kita. Itu pun disuruh Allah mengingatkan orang sahabatnya semasa kafir di Makkah dahulu tentang arti kemerdekaan. Jangan kamu lupakan nikmat Allah yang besar bagi kepada kamu, yakni kemerdekaan dirimu. Bukan sekadar kemerdekaan dari segi hati, bukan kemerdekaan dari segi beragama, tapi kemerdekaan fisikal kamu. Mereka dalam artikel yang kita pahami sekarang inilah mereka dari penjajahan, dari bentuk zahir. Itu Allah perintahkan Nabi untuk mengingatkannya pada sahabat-sahabatnya. Karena sahabat-sahabat dahulu sebelum meluk agama Islam, semasa mereka masih kafir, bangsa yang tertindas, ya mas sekalian. Iya. Di awal-awal mereka sebagai orang Muslim di Makkah, hidupnya sengsara. Memang hari ini kena bully oleh kafir Quraisy. Ditindas. Dizalimi. Ini dinyata oleh Allah dalam surah Al-Anfal. Ayat 26. Lihat surah Al-Anfal. Ayat 26. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wadhkuru idh antum qalilum mustad'afuna fil ard takhafuna ayyatakhaffafakumun nas fa'awakum wa ayyadakum binasrih wa razaqakum minat thayyibat la'allakum tashkurun. Al-Anfal 26. Nah, ini kisah Nabi Muhammad dengan kafir Quraisy.
Wadhkuru, dan ingatlah kamu, wahai sahabatku. Id antum, ketika kamu. Id tatkala. Id ketika. Antum kamu. Qalilun, sedikit. Minority. Ingatlah dulu ketika kamu di Makkah, kamu ni sebagai golongan minority. Jumlah kamu sebagai orang mukmin, pengikut Nabiku, boleh dikira dengan jari. Karena kamu itu minority di tengah-tengah majority kafir, kedudukanku macam mana? Mustad'afuna fil ard. Kamu ditindas. Dijadikan lemah, mana ditindas, dijajah di bumi Makkah. Dan kamu merasakan itu peritnya hidup di bawah penjajahan kafir Quraisy. Allah suruh ingat, wadhkuru, ingat. Jangan tak ingat. Pastikan kamu sentiasa ingati itu. Jadi kemerdekaan bukan benda remeh, bukan nikmat kecil. Ya, bagi orang yang mengalaminya mungkin senang nak membandingkan hidup antara pada zaman di bawah penjajah dan sebelum merdeka. Tapi bagi kita yang, Masya Allah, yang tak merasai, ya, perlu kita menggunakan kewarasan berpikir kita, membayangkan. Quran memberitahu ini. Kamu dahulu lemah, ditindas di Makkah. Perit hidup kamu. Bahkan, takhafuna ayyatakhatafakumun nas. Kamu sentiasa takut. Ayyatakhatafakumun nas, diculik oleh manusia. Bila kamu keluar rumah, takut. Karena ramai bila orang keluar rumah bepergian atau ada urusan, tak balik. Orang kafir itu culik kamu, kena kidnap. Tak aman dan tak selamat masa itu. Siang hari pun kamu ditindas, disekat itu, sekat ingat. Orang mukmin di Makkah pernah, mas kalian, Allahu Akbar. Itu ada dalam hadis Nabi SAW, ya, dikenakan sekatan ekonomi oleh orang kafir Makkah. Sehingga masalah bagaimana Rasulullah SAW merasai keperitan hidup yang luar biasa. Yang sangat-sangat luar biasa. Nabi pernah berkata, waktu itu kami tidak mendapati apa yang kita nak makan. Kecuali sedikit saja. Dalam hadis, yakni makan itu yakni disuruh. Kalau tidak, akan dirampas oleh orang kafir. Disuruh oleh Bilal, minta maaf di bawah ketiaknya. Sebesar apa agak makanan, tak tahulah makanan itu tamar ke apa, disuruh di bawah ketiak Bilal. Pertama, bagaimana orang mukmin betul-betul kurang makan karena makanan disekat oleh orang kafir Quraisy. Sehingga banyak yang kelaparan. Jika mereka punya makanan pun dirampas. Jadi untuk makan mesti menyimpan. Nah, simpan mana? Simpan rumah pasti diambil. Kata Nabi, hingga makanan yang karena sedikitnya, ya hanya dikepit oleh Bela dengan ketiaknya. Itu yang dimakan. Nah, keluar cari rezeki, takut nanti kena kidnap. Ayat takhafatuna itu, yakni kamu akan diculik oleh orang. Itu mengerikan sekali tuh. Ya. Fa'awakum. Lalu itu Allah kata, selepas itu, kamu hijrah ke Madinah, aku lindungi. Allah lindungi kamu. Wa ayyadakum binasri. Dan Allah memberikan kekuatan pada kamu dan pertolongannya. Di Madinah kamu sudah merdeka. Kamu bebas berniaga. Siangnya bebas mencari rezeki tanpa ada gangguan.
Malamnya kamu boleh rehat dengan tenang tanpa rasa takut. Bila kamu keluar rumah ada urusan kerja, balik masa bila ke pagi, petang, siang, malam, tak takut kena culik orang. Dalam arti kata, sekarang kamu sudah merdeka. Sekarang coba kamu bandingkan hidup kamu di Makkah ketika kamu masih dijajah, penuh dengan ketakutan, dengan sengsaraan hidup, dengan hidup kamu sekarang di Madinah setelah merdeka. Ini ayat Al-Anfal, itulah cerita dia. Wa razaqakum minat thayyibat. Dan Allah telah memberi kamu rezeki daripada yang baik-baik. Mewah di Madinah, melimpah-limpah, sehingga bukan sekadar mampu mencukupi keperluan hidupnya sendiri, mampu membantu orang lain. Sedekah masa dahulu, Allah, apa nak disegahkan? Makanan pun tidak ada. Kalau ada pun berjaminan hanya sedikit dikepet di ketiak. La'alakum tashkurun. Tengok betapa tingginya erti kemerdekaan. Nilai kemerdekaan. Ya, sangat besar ya mas sekalian. Dan Allah kata la'alakum tashkurun, syukuri. Bukan dikufuri. Saya itu sedih kalau setelah kita merdeka di mana-mana, lalu warga negara di tempat yang mereka itu tidak mensyukuri nikmat kemerdekaan, kebebasan yang Allah berikan, terlepas daripada cengkaman penjajah. Rupa-rupanya mereka tidak mensyukurinya. Malah banyak melakukan kekufuran. Disalahgunakan kebebasan ini. Kalau dahulu mungkin orang Islam, termasuk orang Melayu, melawan musuhnya yang menjajahnya. Sama ada British yang menjajahnya, Jepun yang menindasnya, atau komunis yang ingin menguasainya. Lawan, angkat senjata, bangun. Orang-orang Melayu Muslim. Masya Allah, setelah merdeka, tak tahulah mungkin orang Islam merasa dah tak ada musuh dari Mat Saleh, tak ada musuh daripada negeri Jepun. Akhirnya orang Islam masih mencari musuh dari bangsa sendiri. Allahu Akbar. Inikah cara kita menghargai kemerdekaan? Dahulu yang dilawan penjajah, yang dilawan penindas yang datang dari luar. Sekarang yang diperangi, yang digaduh, yang dicakar setiap saat, sesama sendiri, sesama Muslim, sesama Melayu, sesama. Coba. Walau Allah kata, aku bagi kamu kemerdekaan yang luar biasa ini. La'alakum tashkurun. Ya, bak kata pahlawan-pahlawan terbilang merebut kemerdekaan daripada tangan penjajah itu relatif lebih mudah daripada mengisi kemerdekaan. Merebut kemerdekaan itu lebih mudah daripada mengisi kemerdekaan. Sekarang tugas kita mengisi, memanfaatkan nilai nikmat kemerdekaan itu. Susahnya luar biasa. Dulu mungkin untuk nenek moyang kita yang ada di Malaysia, yang dijajah oleh British, oleh Jepun, yang di Indonesia dijajah oleh Belanda, ya mungkin dipekerjakan dan ditipu mentah-mentah, ditipu siang hari oleh penjajah Barat, ditipu mentah-mentah hidupnya. Tapi setelah merdeka, ya Allah, ya Tuhan, orang Islam ditipu oleh orang Islam sendiri. Macam mana? Beginikah cara kita mensyukuri kemerdekaan? Kalau dahulu ditipu oleh penjajah, memanglah namanya penjajah, mana ada yang jujur? Mana ada penjajah ingin memastikan rakyat yang dijajah ini lebih kaya, lebih senang daripada dia? Terus dimiskinkan. Penjajah lari, terpaksalah melawan penjajah yang datang dari kawan sendiri. Cakar mencakar, jatuhnya. Coba.
Apa dia fikir Al-Quran tidak bicara tentang kemerdekaan? Ini masalahnya. Apakah kemerdekaan hanya ada dalam sejarah bangsa tempatan? Tidak. Quran sudah cerita tentang adanya kemerdekaan, penjajahan ini. Sejak Nabi-Nabi dahulu. Sejak zaman Musa lagi dah. Hingga Nabi Muhammad. Sentiasa diingatkan. Dan Nabi Muhammad ingat. Kamu ada pengalaman macam mana hidup di bawah penjajahan Quraisy. Dan bandingkan dengan hidup kamu selama kamu merdeka punya negara sendiri, menentukan arah negara sendiri, melaksanakan perintahku dengan nyaman, dengan tenang, tak ada rasa takut, bandingkan. Apa kamu pikir nikmat kemerdekaan itu benda yang kecil? Gitulah. Apa kamu pikir nikmat kejahatan itu kemerdekaan itu nikmat yang remeh-temeh? Tentu tidak, jamaah sekalian. Sebab itulah ada seorang muhadis. Ini pakar hadis ya. Muhadis mana orang pakar hadis. Namanya Al-Muhadisul Kabir, muhadis yang tersohor. Namanya Al-Hafidh Syamsuddin As-Sakhawi. Ini ulama hadis terkenal. Syamsuddin As-Sakhawi. Beliau sangat kuat mempertahankan nilai sejarah umat manusia ini agar ia tetap dapat diwariskan kepada generasi selepasnya. Bahasa mudahnya, ulama besar dalam ilmu hadis namanya Al-Hafidh Syamsuddin As-Sakhawi berusaha bersungguh-sungguh agar setiap generasi ini belajar, mengingat akan sejarah silam atuk-atuknya ketika merebut kemerdekaan. Ya. Karena betapa besarnya nilai kemerdekaan, betapa besar manfaat daripada kemerdekaan. Dan Al-Hafidh Syamsuddin As-Sakhawi menolak keras-keras. Menolak dengan sangat keras terhadap pendapat sebahagian fuqaha, sebagian ahli fiqh, sebagian bukan semuanya, pendapatnya tentang nilai sejarah ditolak mentah-mentah, keras-keras oleh Syamsuddin As-Sakhawi. Yang al-mustakhifina bih, setengah ahli fiqh, ulama fiqh yang meremehkan nilai arti kemerdekaan. Marah sungguh. Cemana kamu ni ahli agama menganggap kemerdekaan itu benda yang remeh? Salah itu. Sehingga beliau mengarang buku khas untuk melawan orang yang berpendapat kemerdekaan daripada penjajah benda yang kecil, benda yang biasa. Beliau mengarang kitab yang terkenal namanya Al-I'lan Bit-Tawbikh liman dammat tawarikh. Al-I'lan At-Tawbikh, pengistiharan, celaan bagi orang yang suka meremehkan atau mencela sejarah atau menganggap remeh sejarah, menganggap sepi perjuangan generasi sebelumnya merebut kemerdekaan, yang tidak tahu menilai makna, arti, pentingnya kemerdekaan yang direbut oleh generasi sebelumnya. Diberi marah yang keras oleh Syamsuddin As-Sakhawi dalam kitab. Dan itu Masya Allah, karena Quran mengambil berat tentang kemerdekaan. Jadi jangan anggap. Betul. Salah satu kemerdekaan yang perlu kita hayati bagi mereka diri kita, yakni memerdekakan akal fikiran, akidah tauhid daripada syirik. Betul. Memerdekakan syariat Islam
dengan tulus, ikhlas, suci, murni, tak bercampur dengan ajaran-ajaran yang datang dari luar. Betul. Memerdekakan hati, agar hati benar-benar hanya patuh pada Allah, jangan dipengaruhi oleh keinginan nafsu. Betul, betul. Tapi jangan kita kata itu makna kemerdekaan yang sebenar, bukan. Itu memang kemerdekaan yang perlu dicapai oleh kita. Tapi jangan remehkan kemerdekaan, yakni bermakna terbebasnya kita daripada cengkaman penjajah. Itu juga nikmat Allah yang tidak kecil. Bahkan itu adalah salah satu tugas utama Nabi Musa, diutus oleh Allah menjadi utusannya. So, Musa itu bapak kemerdekaan Bani Israel. Seperti orang Malaysia punya bapak kemerdekaan Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj. Seperti negara jiran Indonesia punya bapak kemerdekaan almarhum Insinyur Bung Karno. Itu jasa besar sekali. Adapun bahwa beliau punya kesalahan, ya mungkin namanya manusia. Namanya manusia. Pasti tidak sempurna, karena tidak maksum. Tapi takkan hanya karena kesalahan-kesalahan dilakukan, lalu tertutup sama sekali jasanya yang tidak sedikit kepada bangsa yang dipimpinnya. Itu bagi saya kesalahan yang besar sekali. Dulu apa begitu silap tu, ya jangan dibesar-besarkanlah. Pohonkan ampun saja dosanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala jika kita dapat mengesan kesilapannya. Jangan hanya karena kita dapat mengesan kesalahan yang kita rasa itu salah dilakukan oleh pahlawan-pahlawan kita, lalu kita remehkan jasa mereka. Wah, itu bukan orang yang mensyukuri nikmat merdeka, Mas sekalian. Dan yang tak kalah pentingnya, karena kita bukan termasuk yang berjuang merebut kemerdekaan, tapi kita termasuk umat yang diberi ruang untuk menikmati kemerdekaan. Maka cara untuk kita menghargai makna kemerdekaan, isilah kemerdekaan itu dengan perkara-perkara yang berfaedah dan bermakna. Isilah kemerdekaan yang berada di genggam tangan ini dengan perkara yang berfaedah dan bermakna. Jangan diisi dengan perkara-perkara yang merusak. Kalau ada dua orang persatuan berjauhan, mari kita rapatkan. Itu cara mengisi kemerdekaan dengan yang bermanfaat. Kalau kita tengok ada orang yang bengkok, kita luruskan. Kata kalau ada orang sudah saling curiga mencuri antara Muslim, ya kita bimbing, kita ingatkan. Kalau ada orang yang sudah saling mencela, ya janganlah, kita biarkan. Kita rukunkan. Kalau nampaknya masih ada penjelasan sana sini, coba kita benteras. Mengisi kemerdekaan dengan cara-cara yang tidak Allah. Itulah cara mensyukurinya. Karena Allah kata, kemerdekaan aku berikan pada kamu ini, la'allakum tashkurun. Kata Allah tadi. La'allakum tashkurun. Agar supaya kamu bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan cara itu surah Al-Anfal tadi. Ya sekalian, nampaknya ayat-ayat tadi yang kita sebutkan itu hanya saya uraikan sepintas lalu untuk sedikit banyak membantu kita memahami erti kemerdekaan menurut Islam. Tadi saya katakan dalam mukadimah, apakah ada ayat Al-Quran yang bicara tentang kemerdekaan? Jika jawabannya ada, sejauh mana perhatian Al-Quran terhadap kemerdekaan, seterang dan sejelas sedetail apa ayat Quran cerita tentang kemerdekaan. Itu jika ada. Tapi jika dalam Al-Quran tidak ada ayat yang menceritakan tentang kemerdekaan, apakah ini bermakna kita boleh menganggap kemerdekaan itu benda yang remeh, benda yang tidak perlu diingat-ingat, benda yang tidak perlu dihargai?
Kan itu tadi pertanyaan mukadimah saya tadi. Insya Allah dengan membaca beberapa ayat itu, pertanyaan tadi boleh terjawab sudah. Itu jawabannya, ya. Dalam Al-Quran banyak ayat yang cerita tentang kemerdekaan. Betul. Bahkan kalau kita cermati ayat tadi, sangat terang pada Al-Quran tentang kemerdekaan. Dan Quran, dari ayat yang kita pelajari, menyuruh kita untuk melihat, memandang, menganggap kemerdekaan itu adalah nikmat yang besar daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang wajib kita syukuri, yang wajib kita sentiasa mengingat-ingati. Bukan benda kecil. Kalaulah peristiwa, katalah peristiwa duduk berduaan di atas pelamin puluhan tahun dahulu, mungkin masih ditepung tawa hingga basah muka, kan ditepung, disimbah di air mawar mungkin. Itu pun ingat takkan lupa. Takkanlah kemerdekaan negara, kemerdekaan bangsa, kita tidak mengambil iktibar dan peringatan. Kesimpulannya, mengingat-ingati kemerdekaan, menghargai nikmat kemerdekaan, mensyukuri kemerdekaan adalah perintah agama. Jelas itu perintah agama. Tentu tugas kita tidak mudah. Kalau bagi orang-orang tua kita yang berumur yang merasai peritnya hidup di bawah penjajahan dan dibandingkan dengan kehidupan yang senang sekarang, ya mereka pastilah merasa bersyukur sudah merdeka. Tapi bagi generasi yang belum lahir semasa merdeka, tahu-tahu sudah senang seperti ini, ya macam mana nak? Dan ini tentu kewajiban kita. Sebab itu saya yakinlah kalau lah maaf ya, kalau lah cikgu-cikgu sejarah itu boleh memahami ya, konsep kemerdekaan menurut Al-Quran seperti dikaitkan sejarah, saya yakin. Saya yakin ramai murid yang minat karena amat bermanfaat. Salahnya dimasukkan unsur pandangan Quran ini. Melihat sejarah daripada perspektif Al-Quran. Mudah-mudahan seminggu dari sekarang kita akan meraihkan atau memperingati, mengingat-ingat. Ya, Allah suruh kita mengingat-ingat. Walaupun cara mengingat-ingat itu boleh jadilah ada cara dengan perarakan lah, ada itu, ya itu kita pulang itu mungkin ada pendapat sendiri. Tapi setiap kita diwajibkan merasakan itu, syukuri dan mohon ampun pada Allah jika ternyata selama ini kita belum mampu mengisi kemerdekaan ini, nikmat kemerdekaan sebagaimana yang Allah tetapkan. Itu yang mustahil sekali. Memohon ampun kepada Allah jika ternyata hingga saat ini kita belum mampu mengisi kemerdekaan sesuai dengan apa yang Allah kehendaki. Ya sekalian, itu yang sempat saya sampaikan hari ini. Saya tidak tahu nanti ini perlu disambung atau tidak nanti sebelum kita, sebab yalah saya coba menjelang ini karena saya merasa perlu. Sehingga dalam satu tajuk seperti yang tajuk yang asalkan Yaumul Ba'as kan, itu semua belum habis, betul kita selingi sini untuk yang sebenar-sebenar inilah. Untuk sebenarnya karena saya merasa perlu untuk menyampaikannya. Mudah-mudahan berikan manfaat bagi saya menyampaikan. Alhamdulillah kalau ianya dapat dikongsi bersama. Mari tutup dengan bacaan kafarat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi rajim wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat. Tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.